En esta maniobra, la auscultación de carótidas, se va a primero a localizar el triángulo anterior del cuello, que es por detrás de la tráquea y delante del esternocleidomastoideo. Con 3 dedos se va a sentir el pulso y ahí donde se sienta se coloca el estetoscopio en campana para poder auscultar. Se relaja el paciente hacia el lado que se va a auscultar y después se repite lo mismo del lado contrario. Esta maniobra se va a reportar como un pulso de buen ritmo, buena intensidad y sin presencia de soplos. Si encontráramos un soplo, entonces reportaríamos que hay una presencia de soplo.